Ассаламуалейкум, достар. Сіздермен бірге мен Нони, менің қасымда Тако. Бүгін біз It Takes Two деген ойынымызды жалғастырамыз. Сендерге өте қатты ұнады. Сендерге үлкен рахмет. Лайкты аямай басыпсыңдар. Және де осы видеоға да, осы бөлімге де аямай сіңіз лайктарыңды басыңдар. Біз бастаймыз, достар. Таконың арнасына жазылуды ұмытпаңдар. Осы видеоның астында описанияда болады. Кіріңдер, жазылыңдар, видеоларын қараңдар. Йо, Тако, қалайсың? Ассаламу алейкум, достар. Жақсымын, өзің қалайсың? Шүкір, достар, осы жолы бүгін бізде кішкене өзгеріс бар. Енді ана мамасы мен болам, әкесі Тако болады. Біз рөлдерімізді ауыстырып ойнап көрейін деп жатырмыз. Енді мен мына әйел кісі, мен ер кісі, мына тор сияқты шегені лақтыратын ер адам бізде Тако болады. Сондықтан шатыстырып алмаңдар. Интерді бас кеттік. Жалғастырамыз. Міне, достар, дәл осы жерден тоқтадық өткен жолы. Так, мәна қыз болған қандай екен көрейік. Мәна сальто айналып тұрып секіреді ғой алға қарай, а? Сол. Емо. Мен бірге сол жаққа қарап отырмын ғой экранға. Я, достар, міне, мына шашы көк әйел кісі сол жақтағы мен, Нони, мына оң жақтағы семіз шошқа Тако бізде. О! Мен бір жаққа кеттім. Сырғанап баратыр Тако басы. Төбеге қалай сырғанап баратсың, қуасың ба? Сол айта. Все, мен де кеттім. Ема, мен аяқпен сырғанап отырмын. Сен отырып сырғанасаң, мен аяқ. Ух ты. Мен аяқ. Сен секретін жіберіп, қа секретін жіберіп ана жерде. Но, рывок дейді, прикинь, рывок бар ма не? Да ну. Ойба. Сен айтып тұрғанның өзінде соғып қалғам ғой, прикинь. Мияқта еще бір нәрсе бар, андай типа жерге қонуым керек па сондай бірдеңе. Рывок бар екен, прикинь, шифтті басып көрші. Опа. Я, я қондым. Айналып жүрсің ғой сен тупай. Сені күтіп жүрмін мен. О, база жоқ, секіріп кетті. Қайда барамыз? Қайда барамыз? Түсінбедім. Ане, секіріп кетесің басқа трубаға. Менің мышкам бұра алмай жатыр. Мышкам бұра алмай жатыр. Так. Опа. Ф, ана жерге секіресің. Все, я секірдім. Ема, достар. Мынаны қараңдар. Жасылға секіріп кетесің. А, все, енді мышкаммен қарап отырмын жан жаққа. Я жасылға секірдім и бізде тұратын жер пайда. Не болды? Оо, жалғастырып жүрдім. Мә, сен секіріп бас жібересің. Ф-ті бас жібересің. Оо. Ема алдым. Тоқпар, я, тоқпар, байқа, мә, испытания ғой, достар. Скилл тест қой мынау кәдімгідей. Давай. Жасылға. Жасылға секір сосын, уф, жеттім мен. Құты көрмей қалған зона өне. А? Құты көрмей қалған зона. Тағы да тоғыр өліп қалдың ба? Достар, мына қыздың анасы болып ойнағанда күшті екен. Жалпы екеуі де бірдей негізі. Так, Такону күтеміз, достар, Тако келе жатыр ана жақта. Все, болды. Так, достар. Біз әрі қарата жалғастырамыз. Мына жерде бізде вентилятор бар. F деген тұр. F деген екеумізге де қолданатын зат қой. А, сырғанауымызды жалғастырамыз. Қалай сырғанап отыр, соны түсінбей тұр мен. Наур, төмен түсіп атса қызғанаймыз ғой, но қалай жоғары көтер. Е, оу! Бозор жоқ, айналып кетті. Мен де бастым. Так, бізде көк заттар менікі, жасыл сенікі. Е, біз айналып қайтып келдік қой. Тоқта, мына жерден дейін ол. Тоқта, айналып қайтып келдік, Тако. Иә. Неге? Тағы басы көрсақ, еще разок деді ол. А, еще разок деді ма не? Окей, давай, көрейік. Мәссаған. Мен баса алмай қалдым ба, е басын? А, басын. Давай, бас. О, басты, иә? А, мені ноты елдерім ба, бақылы. Типа, істен кетіп атыр ғой, нау, е? Или қалай? Сонда өрін, білмеймін, короче. Так. Короче, бірдеме істеу керек анамыз ер, қатты. Или басып біту керек па, түсінбедім. Тоқтадан, а, Тако, су жерде бар, и, на жақта бар. Бірге нетеміз, бірге. Қайықтасың сен. Мен неқтамын, сен дайын тұршы анағын. F-ті бірге басамыз. Бір, екі, үш кеттік. Ема, так. Міне, жақындадым мен мына жерге. Бастым. Давай, сен бас енді. Давай. О, блин, үлгермей қалдық па қуду. Менкі уже қайтадан жасыл болып кетті. Так, мен, сен ертерек секіру керек екенсің. Сен ертерек секір, давай. Давай. Давай, кет. Бас. И енді мен бастым, все. Енді точно келетін сияқтымыз. Я, точно. Давай, бас. Ани! Базар жоқ, достар, көріндер ма? Әрі қарата өтеміз дақтан енді. Так, достар, ұмытпаймыз, сол жақтағы шашы көк әйел кісі мен. Оооо, басты мен ар жақта? Бас өлдерме алдым, екеуміз бірге. Бірге, қайтадан бірге. Бір. Так, тоқта, сенікі сәл алыста сияқты, менікі жау жақын сияқты мына жерде. Өзі бірдей ғой. Жарайды, кет, бір, екі, үш кеттік. Бір, екі, үш. Мәсі екі де деп көрдім. Не, вообще бас алмай қалдым ба, не болды? Ай, бі, екеуімізді өліп қалды. Сенікіне секіріп кетті, сенікі білдің не екен. Қома. Ана, F деген жансын алдыңдағы.
Так, дайынсың ба? Аха, бір, екі, үш. Так. Оооо. Достар, лайк. Келесі. Давай, да, ені бастым. Бастым. Хорош. Хорош. Базар. Ну, айда. Бірде, секір көрікті тан жерде. Так, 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 так. Ема, қиын. Мен кетіп баратым сен артыңнан. Екеміз бірге кетіп баратым. Ені бас, ені бас. Е, бастым, бастым. Ф, ф, бастым, бастым. Үлгердім, біркен. Ф, тағы да ф. Бастым, бастым, ема. Ема, достар. Үлгерді құл қадым бұдей. О, о. О? Сюжет па? Ема. Чоқ? Сюжет па? Сюжет па? А, о. Екеміз бірде өкітті ма, неміз? Е, бір, короче, бірге секіріп, екі рет пробел, сосын контрол. Давай, бір, екі, чук, чук. Мә. Болды ма? Е. А, я, я болды. Мэй, қара сенің ескі биноклің дейсің ба сен? А, типа, болды әрініш қаған қо бізге, типа. Е, новый, заман новый бірме тауылан шығыр, сатылан шығыр, нан ляқтырып. Мен сендер кім екендеріңді білем дейді. Достар, сендер астындағы титрді оқыңдаршы дедіңдер, көпсі орысша түсінбейді екен. Сондықтан біз сендер үшін, достар, сендер түсіну үшін біз оқимыз. Дану! Мә? Өзі ға, мұна, өзі ға. Адам тұр. Мен өліп қалдым ба дейді, жоқ, сен өлген жоқсын дейді. Не ұлатыр? Жоқ. Мә, ұйықты ұлатыр. Бізбен не болды? Роуз сол жақта отырды жаңа ғана дейді. Роуз біздің қызымыз, достар. Сіздердің қыздарыңыз отырды сол жерде, и ол ойыншықтар ойына отырды. Ол жылады дейді. Қыз жылады. Жүз пайыз, сенімдімін дейді. Басында көрдік қой қыз жылап, жастары куклаларға тамған, соны айтып отыр анау. Соны көрдім деп тұр. Мен білім не болған. Не дедім, оқы білгірмей қалдым жаң. Это чар дейді ме, өрдім дейді. А, чар. Ол не чар дейді. Так. Қандай, түс шар мүмкін, әлі қалай. Чары дегенде мен жалпы түсінем да, бірақ қазақшаға түсіндір алмайым да. Сосы, түсінбей тұр мен деді. Саған айтам ол чары дей ма? Итак, егер бұл чары болса, бізді расқалдават ететін кім дейді? Не, уже физически қалдон дей ма? Так. Егер жас пен жас арқылы бізге чары енген болса, оны таратып жіберу үшін, не ғой чары деген, дуа ғо. Я, бәсі бір жын естеген сақ. Я, дуалап тұстаған ғо. Сөзін олдықты бір-біріне. Я. Ну, типа, бізді дуалап тұстаған дейді, достар, короче. И сол дуаны кетіру үшін, не істеу керек деді, біз өзіміз оқи алмай қалдық қой. Қызға қайты бары көрешелім. Эй, бинокл, біздің қызымызды қайда екен білесің ба? Ол өзінің комнатасында. Деп жатыр, достар. Вперед, дейді. Не тормозни, дейді, сникерсін. Ағаш арқылы оның бөлмесіне біз көтерілеміз деп жатырмыз. Енді, достар, соған қызымыздың бөлмесіне баруға тұрсайық. Мәс саған, маймыл боламыз. Алма мен түлсе сияқтым болды жөті. Сен өміріңде секіре алмайсың, тако. Тупойсың бұл. Ойма. Мұнау келді қайтады. Айтпақшы, достар, комментарийге жазындаршы, осы кітапқа қандай есім берейік. Өйткені біз бұл кітапты, просто кітап дейміз да, ат қойыңдаршы, кім деп ат қойық, комментарийге жазамыз, достар, бәріміз. Жіппен келгенде қарағанда Тарзан деген болдым. Көреміз, әдемі күшті комментарий болса, солай атаймыз. Мә, қолында жіп берді ма бізге? Е, жіп берген сияқты орындай. Алқа сияқты бір деген. Чойық қоқ сияқты лақтырам. Енді, а, әфті. Все. Хай, ең басын секретін ба? Е, секретін, шифт. Арғай бізге қайда ор көріп. Мәқта құстың ясы ма, өрдіме тұрған қара. Нан қара, оу. Құмырсықалар жүн яқта.
Так, о, привет. Төбеге шығатын ештеңе жоқ па? Э, жерде баллон тұр ғой ана жақта. Қайсы қай баллон? Нақта. Қара. Міне, баллон. Оған секрет басып алып, несімен жіппен. Оған секрет алмайтын сияқтымыз, е? Ну, жаңағы барған жерімізге барамыз біз. Мынаға. Қай жаққа? Құмырсқалар барған жаққа, қара. Мынаға? А, иә, иә. Мынақта құмырсқалар жүр. И біз, міне тако. Кел. Батинки, иә. Опа. Оп, хоп. Опа, хоп, хоп, мы человек паук позго, достар бас человек паук покуют, еще самолет, самолет пиншамс, а из хаяхта самолет, а ушрамс, метнуть кида, опа, и узкий, а чё, привет холба, так, ну ка, но не оно не шар, брюмс, утрат не шарм с усмизги, сне, ты просто электро сал, типа самолет то ушрам, если не сне утр коласем бас, он дайма, сон дай вермиш шарм, а жо-жо-жо, ну не метро, кара. Кане. Опа. Опа, человек-паук тако. Опа. Хоп. Так, на шықтым, сосын мен неяқта бір тереземе бір нәрсе тұрмын. А, я, все. Жолды таптық. А, төмен түсіптір, кара, мен а, жол бар екен ғо. Так, бұл жерде. Бай, а, құмырсқаның ізімен жүру керек. Я. Құмырсқалар бізге жолды көрсетіп атыр, тако. А, мне. Инбектинет, например. Тоқта, на жақта бұлар резко төбеге тұқаған ғой. Тұрмай қа. А, мне ноне, қара. А, жол бар ма, сөйқтар? А, бар екен ғой, бар екен ғой, бар екен ғой. Хопа, хоп. Хоп, хоп. Так, келесі бізде. О, не? Бірінші қой. Эй! Эй! О, папригончик ба? Ага. Бая ғана, ойындарсың есіме түсіп кетті, сегада ойындар. Ну. Достар, қарандар, батутпен секіріп атыр, короче. Эй! Эй! Не болды мынау? Бұқпаған ғой. Ема. Міне төбеде тұр ғой, міне челок-пок боламыз. Я көрмей алдым соны. Бұққа тұрып қалғанға кетті. Так, ары қарата жалғастырамыз, достар. Мына жақта бізде лифт сияқты бірдеңе бар. Еще астындағы титрді оқып отыру мүмкін емес мына жерде. А, екеуміз бірге нетуіміз керек мынаны. Ке. Қазір күте тұр. Міне мына жерге секірмен қасыма. Так. Астыға түсіреміз, сюжет, достар, бізде. Достар, неге веб-камера өшіп тұр бүгінгі видеода? Өйткені, достар, OBS менде қуып жүр соңғы уақытта. Алдыңғы бөлімде байқасаңдар, видеода фриздар, жандай, бактар өте көбейіп кетті. Сондықтан, бүгін GeForce Experience мен түріп атым, сондықтан веб-камера жоқ. Бұйырса, келесі бөлімдерге веб-камераны қайтадан іске қосуға тырысамын. Біз ішінде не бар екенін білмейміз. What if it's not? What if it's... О, тышқан. Тышқан шықты ішінен. Біз үйге дейін баруымыз керек, дейді. Тышқан емес, белка ғой. А, белка. Белка. Ақ түрлер қыса беремін, бір бүні. Ооо, бізді қақпанға ұстап. Ема. Айттым саған, дейді. Жаман идея деп. Жапшы аузыңды, емайы. Неге стеклянная банка дейді? Плені зато отсюда прекрасно вид дейді вас. Біздің қызымыз... Плені осақта жақсы вид. Үйдің ішінде папа дейді. Біз қатып қағанбыз ғой, походу. А, не дейді? Біз сімен сөйлесеміз дейді ма? Не дейді? Сіз Док Хим жазған... Хим? Кітапты білесіз ба? Сол кітапты білесіз ба? Сол кітап арқылы сіз қайтадан анашыммен татуласа аласыз дейді. Егер қаласаңыз, мен сол кітапты сізге беремін. Жарайды. Жарайды. Сіз бос емессіз. Қайдан білсін біз қатып қойғанымызды. Кешір. Алдынан қарамай ма екен? Келіп. Білейін дос. Есіктің сықырлағанына дейін айтады ол қараш. Но. Бізді байлап тастаған мына жерде. Сенде бәрі дұрыс па дейді. Белка не істейді кем мына жерде? О, Чип и Дейл ғана екеуі. Сіз ос, сендер осқа жұмыс істейсіңдер ма дейді. Бізді өлтіру үшін келдіңдер ма дейді. Қуасыңдар ма, қайдағы өлтіру? Сіз айтам. Мына төртіншісін қара. Ос деген не ол? А, ара. Аса ма кәдімгі? Иә, походу. Айбай. Айбай.
қайта-қайта тіріліп отыр. Короче, бізден олар күдіктеніп отыр, достар, типа, бізді өлтіру үшін келді деп ойлап отыр. Олай емес сияқты, бас, бас еке, дейді. Не үшін олар не өлмей жатыр, дейді. Мүмкін олар бізге көмектесетін шығар. Жарайды, білейік. Тоқтатында. Тоқтат. Бәрі дұрыс па, дейді. Я, жақсы, өзің. Есік ашылып отыр. О, главный келген сияқты мына, походу. Ну. So, you want to get to the house. Егер сендер до үйлеріңе барғыларың келе ма, дейді. Біз сендерді ол жаққа жеткіземіз. Бір условиямен, дейді. Ізімнен. Follow me. Follow me. Что-то ойнын дауыс жай сияқты ма? Саған сондай сияқты емес па? Жо, нормаль менде. Жақсы шығып тұр. Ота қарай салайын да мен так параметры, достар. Өйткені мен бір-екі комментарий көрдім ше. А, громкость диалогов менде төменде тұр екен. А, содан болып тұр онда. Громкость музыки, жарайды, музыки былай тұра берсін. Громкость диалогов мен көтеріп қояйын, достар. Применить. Барахольщиктар, дейді. Әр нәрсе жинайтын болып тұр, қара. А, мусорлар жинайды ғой. Ема. Крызундар. Біздің семейный фотографияларымыз ғой, дейді. Ема, біздің суреттеріміз неше... А, біз лақтыр жібергенбіз ғой, ажырасатын болғасын. Е, анау менің түрсегім ғой, дейсің сен, тако. Айбы! Достар, Таконың түрсегінен самолет жасауға оны бір. Нар, походу, аралар жауы сияқты оны тыйындардың, походу. Әмін айтып отыр. Олар біздің семьямыздың көпшілік бөлігін өлтіріп тастады, дейді аралар. Сол араларды сен екеуің өлтіру керексіңдер деп бізге тапсырма беріп отыр, прикинь? Явно, қазір төлесеміз осыларын. Қырыламыз. Сендерге біз қару, қару береміз, дейді. Оо. Не ано? Не от пакет. Сочетание с вспышкой X2000, дейді. Ну, не. Вау. Вау. Крошкан көрдің ба? Я. Әдемі взрыв болды. Мә, достар, біз бірінші рет осы ойында қару алып отыр қолымызға. Не. Агент дейді, главный сияқты ол. На, робот олардың королевасы дейді. Ай, бой. Мә, араларға қарсы соқсамыз, достар, біз бүгінгі бөлімде түсіндік. Ема. Ема. Все, бізді жіберді. Мә, че там тако дайынсың ма? Дайын. Сен көбір пук-пук-пук деп ататын бірден екен ол. Мен атам, сен жарасың ба соны біріне? Сол сияқты, походу. А, типа сен көбір бензин, мен көбір от па? Я, сонда өрді ме, походу. Есінде ма, шын өмірде? А, типа, шын өмірде сен араларды құрып деп айтып едім саған, есінде ма, дедім мен, по-моему, я? Я, сонда өрді ме сияқты. Я, достар, шын өмірде мен Такоға айтқамын, типа, араларды құрып деп, ол құрытпаған. Кезінде өзіні качактар ол, соның істеп отыр ол. Я, достар, қайтада айта кетейін, шатыспаңдар, мына еркек Тако, мына жақтағы көк басты, мына әйел кісі, ол мен. Біз солай ойнаватырық бүгінгі бөлімде. Сен білесің ба, дейді, менің бұрынғы дамбалым қазір самолет дейтілді еші. Ема. Ана, сен түрсегің сасып атқан шаран жоқ. Жалғыстырып салған, мен біркен. На жоу асынды. Тану, жалғыз жүреміз ба, нен әжерде? Ой, оп тұр. Спушко. Устроим вспышку поярче, дейді. Сен басқа жақта, сен неқті. Но, прицелиться, дейді. Мә, базар жоқ. Так. Мен бүйтіп атам қат. Есікті ашу керек па, сонда қалай? А.
Айда барамыз біздер. А, ашылады екен, я. Воротаның несін аш? Ат. Тоқта, жан-жағын қарап көр. Неқті ма? Опа. Өтіп кеттім мен. Бір жаққа кіріп кеттім мен, тако. Мен білмеймін, неқті ашылмай отырмын. А, не, төбеде атса, я, сонат, сонат. Қара-қара, кір-кір-кір, резке, есікке кір. Все, кеттің. Сай болды. Так, достар, мен на жақта келдім. Ох, ох. Да ну, қосылды қой бірден. Нанат, не сетчерімізді қарам, нанат. Маны ма? Жо-жо-жо, на, мына-на-мына, ағаш қатшы. О, базар жоқ, достар, көріндер ма? Так, аралардың несіне барайық, логовасына барайық, на жерге лақтыр. Пунк-пунктарыңды. Біз, походу, баратыр. Уай, бай, достар, мына жер деген үлкен әлем, о. Наны, мен ашам. Кеттік кіреміз. Тошына кіреміз ұшаға өзі? Білмеймін осы ұшаға. Я, міне-міне осыны түсіру керек. А, ойбай, ойбай, давай-давай, сен жапыстыр. Сен жапыстыр, түсі атырат жаңа. А, сой ма? Я. Опа. Так. Так, қайды арғарайшы қалай барамыз. Арғарата жол жоқ па не? Жоқ. Міне-міне. Қайда? Жоқ, жоқ. Достар. А, міне, төбеде бірдене тұр ғой. Маң, мүмкін, а, жоқ. Сондай шығар. Ондай емес па? Сен болған жоқ, жоқ, жоқ. А, тоқта. Міне, өт, неға, неға өт. Мынаны жартыстау көрек, мынаны қайтадан. Әне, әне. Хоп, хоп, ема, достар. Қарайындар, нан атам. Ема, құлап патрон. Опа, мін. Базы жоқ, достар, мүмкін кеттік на жақын кеткенде. Так, төбеге әрі қарата мінеміз. Так, әрі қарата. Ой, ема, не қалып. Хоп. О, ема, сен ана атып түсірің керексін қайтадан. Хоп, хоп. Кет. Кеттік, достар, мәз саған. Так, біз на жақа. А, мынаны ату керек, мынаған атшы. Жо-жо-жоқ, мына шөпке. А, ортасына. Или жарит на жерді. А, все, жанат кем, опа, ребят. Бәрі ол? Но. Мәә, жерге қарашы тако, ема. Ема. Давай на жерге, ағаш қала. Но. Опа. Так, клетка ағырамыз. Келесі бізде. На жақы барамыз. На олай. На түремізі, походу, сүрет сияқтыңыз ол. Я, сен жапыспай ма? Жапыспай. А, стенасына жапыстыршы, на жақтан. На жерге. Ха-ха-ха, айтмалай көрді. Хоп, хоп, хопа. Енді, енді кір. Наны, мен жарып тастайым, и на жаға көтерілеміз. Ааа, түскөт кен, түскөт. Ой, тако. Жо-жом, яқты шығат кен. А, шығасын ба? Давай, кеттік. Так, енді, енді. Ой, яқы кен. А, мұна ағашын өсті, қайтадан жапыстырна ағашқа жапыстыр. Стенаға, давай. Жапыстыра бір, жапыстыра бір. Хопа, кеттік на жаға. И мен нана пунг-пунг де жүрім. Ема ғақан бәрі ұйылған. Істеген дәнді кәдімде. Солғы бәрі әдем ұйымдастырылған ғо. Так. Так, ма жерде бізге мынаны лақтыру үшер мұқын. Достар, примерно мен ана жақта мен ойымша бір миллиард ара бар сияқты ғо. Қырлан дүйсін. Сыма жоқ па? Жабыспай ма оған? Мүші жабыспай тұр. Так, ойлан, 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 ойлан. А, мне другой жук, мне, мне. Хайс? Мне. А. Не степро. Помим. А, здесь про секрет бронеметр хорош, что ли? Куртур меня он, Волдигин. Хазер говорят, жил. А. Ой, достар. Ой. Эй. Аржақты түсіріп алу керек. Аржағына аталасын ба? А, тоқта. Біреуіміз барамыз, по-моему. Қайда барамыз біздер? Сен, короче, қара міне, енді қара. Атан, ат, ат, ат. Давай, сен бар енді, сен барасың. Ааа, мәне, мәне, мәне. Я, я. Сосын? И... Сосын, дестем яқты мен. Так, сен... А, тоқта, тоқта, міне, міне. Жо, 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 міне. А, жоқ? А, мен жалсам айтпаш, әфтейт мәрі сен? Я, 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 жапсасың, я, енді, мә, достар, давай. Туп
Пробел, пробел, сосын shift такой, давай. Shift алдынала баспа. Солай ғой, давай үстіне секренді. На жерде да пробел, пробел немесе секресі. Дум, дум, давай, давай. Ашылайын деп атыр, кішкене қалып. Секретті қара. Екінші адамның күші керек па не ол жерге? А, жоқ, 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 ол. Болды, болды, болды. Да, ну достар. Ашылды. Эй, мен кірмей алды. Иману не? Мұят шығардың зауыт па? Так, мне, тако, мне. Истеркнда. Мне надо на стене гордурмен. Катушка зима, у нас идет рванахта. Вижу, вы набрели на... Тут ничего особо разглядывать, Дида. Пойдемте подальше, Дида. На Англии черзун, как она. Сосын? Жо-жо-жо, был жахамыз. Жо-жо-жо. Так, на вот стоим, на жерде назад... А-а-а! Тако! Чё там? Хара. Ай-яй-яй. Аржаха, атасын сен. Жо-жо, сен атасын Аржаха. Давай. Төбе... Жо-жо, төбеге неге атсы жанағы коробкеге? А, соған. Сосын? О, о. Хара, мен енді... Хоп, хоп. Так. А-а-а. Иман, ой. Сен айналдыр отсы оны? Сол ғой. Сол ғой. Енді? Мен не қатат жар мүмкін? А, я. Ема, достар. Жар жер анан. Елі секрет салса жүйе. Е, секрет салан. Давай, давай, ема, достар. Кәдім бүде, бір-бірімізге көмектесуіміз керек. Но. Мен сенің сөзіңді тыңдап, ұйықтап қаппым ол. Давай, қайтадан. О, опа! Давай, аржа алдына бас, алдына бас. Оп-хопа! Давай, алдына лақтар. Оп-хоп-хопа! Так, алдына, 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 алдына! О, тұрып қалдым, прикин! Ема, прикин! Соңғы мамен тұрып қалғансын, о? Ема. Так, уф, достар, өттім. Так, енді мен нан атам мен. Тоқтыш! Сен түсі өкіріксің, о, сен түсі. Сен үстен мүлі алын өкіріксің, о. Мә, достар, мен біз деген әлі араның өмір сүретін жеріне барған жоқ біз әлі. Соның өзінде қанша завод нәрселер бар мұна жерде ұяларында. Енді қазір өздерін көрсек не боламыз біз, мә, саған. Өздері кәм үлкен болады шарда қазір. Но. Бәршіміз соңған бос со королева оласы болатын сақты жөтті. Сол ғо? Старт кейді бары. Не старт ма? О? В смысле, қалай сен ажақ етіп қалдың? Білмейм. Эй, көмектес. Анан басат шарсы мүмкін. А, міне, міне, на жерде тұрғы басатындар. Сикно. Е, ман, ол несен. Так, оны қиынап тұсағансың ғой. Ана, біріншісі басшы, біріншісі. Жо, стопты басам, походу. Жо, қарайшы анан бәрін, қандай олады. Давай, давай. Өне, айналдыр, фарш қылып сөйтсен кәз. Уай ба! Уау, уау, уау! Ема! Өзі жоқ, ану, әрі шықма бұл. Ану, не, арығардың ұясымыз тұл. Уай, уау! Ема! Ай ба! Ай ба! Жәрет, стоп туасын. Секіріп басат жарсын, а, бәсі. А, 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 дұрыс басылмапты ой, ема, достар. Так, хорош, төбеде бір заттар тұрандай. Аузын жапши алмай. Устройство орехи дейді, патент на бірдеңе анамын ау. Ол жарылмайды. А, а че, біз нажа қабаратын шарымыз? Е, мен қабарған жоқ. Міне, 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 нажа қабарған жоқ біз қобыз, тако. Нағатшы, нағат. Кәне? Міне, міне, міне. Е, о жақ емес, біз о жақтан келдік қо. Назаха гид, артка гид, артка. Ааа, бәсе. Нәк көрген сияқтын бәсе қарық қойым. Но. Мә, аралар. Сонда аралар қалындай болады кен, има. Но, аралардың ясы емес, но, походу, әрешкі болғанда қарағанда не сияқты әлі біздер, белкінің есінде жүрген сияқтымыз. Әлі белкі де ма? Аха. Так, енді әр қарата қалай көтерілеміз біз менде сұрақ. Иман, ал секіріп кетсең асын. Ой?
Ауыр... Ана қара. Ана қара, ана қара, бәрін ашатып жүрсін. Бәрі ашылатып жүр мүмкін ана кейін. А, бәрін нетіп қойш. Атып шығам, мына біреу қалды тағы да. Ааа, көп жабыстырып соң көрексің. Бір-біріне налар өртен, бір-біріне жағылады. Давай, давай, бәріне не қытыста. Давай, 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 давай. Ааа, сөйтіп линия бір-біріне. Мә бітті. Кеттік әне, ема. Так, мне, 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 мне. А, сімбе олтықпа. Так, испытания тағы да. Испытания. Мне тағы оль... А, мне қара жоғарды бірден өтір. О, о, мен өткіз жүресің ол, походу, е? А, жоқ, күшқаны өзің дегіш. Жүргіземіз оның, жүргіземіз. Все, кеттік қара. Оон. Эй, дұрыс, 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 дұрыс. Қара жүреміз, кеттік, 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 кеттік өзі. А, мұна анатын көрек мен. А, все, все, все. Бәсе, бәсе. Ну, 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 ну. Маған көтереміз, ема. Мені жеттік, енді наған атып, давай. Бәм! Так, на жақта бізде... Ара! Пайда болды, осы убийцы дейді. Ат, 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 ат! А, сен атасын, мен жар жөрім. Я, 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 я. Дәл солай, кет қайтадан. Ат, ат, ат. О! Ема, достар! Ну, ал, ештеген емес екен, қаз королевас қиын болады сияқты, походу. Қашанға дейін тұрамыз енді бұл жерде. Кет, өткөтекші, өткөтекші на жаға. Мәлі нағырыш. Кәм, таза аран нелер оны? Ааа, мөттар тұратын ба? Не. Мәлі ақта мөт дайында отыр нағыры, кәм, зауыт. Мәс, саған, достар. Мәді, олей дейін осындайда мен. Қалай жүрсейді кен бір. Базаршы. Так, бұл жерде ештеңе жоқ сақ, тако. На жақ қалар еш кет. А, мен бірдеме тұр омна қара. Түрі көріше мен. Осын түреміз, а? Ааа, оны түсіру үшін. Нас атан пақылды. Так. Жоқ, маған атан. Хм. Мынау не, мына жерін ағаш? Ағашқа жабыстыра алмайсың ба? Жоқ. А, ағаш ба? Иә. Түк болған жоқ, иә? Иә. Мына ішіне атшы. Жоқ, жоқ. Қара, мен атып атқан жерге ішіне атып тұсаш. Самоварларын күйдіріп жіберу керек сияқты. А не? Үстіне тұру керек біреуміз бақыр. Иә, иә, иә. Так. Сен бірінші атып атыста. Ана жерінде толтыртса. Үш толып кетті ана, үш толып кетті екен. Екіншісінде толтыртсаң ба? Так, енді қара, мен атам. Үстіне шығып қалу керексің анаған. Иә, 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 иә. Дұрыс басқан жоқсың сен. Дайындал. Давай. О, о. Аха, енді. Так, енді сен ана төбедегі кілтке жапсасын, по-моему. Иә, иә. Иә, давай, кеттік. Хоп, Человек-паук. Пробел, пробел, шифт. О, о. Так, енді мына жерде. Так, сол жерді жағы жіберу керек енді. Не қаталсың ба? Давай его опустим дейді. Мен оны қалайтым. Қара қарамына сары атыватырмын. Ооо, базар жоқ. Ка, баратырмын саң. Енді сен қалай келесің. А, ашылды кен оны. Иә, түсті ғой. Хопа, хоп. Қалай шамыз наңында? Бұны изи шар? Оны ату үш, ашу үшін. Жіпке атыватын қарашы, жіпке. А, иә, иә. Жоқ, жоқ. Ааа. Тупоймыз біз қарсын. Ема, ішінде. Ә, мына жер паркур, короче. Мына келісіп секіріп. Паркур, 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 паркур. Той, ма. О. О, мына жерде. Ой, секіре береді. Перетягивание каната дейді. Так, сен ана қатыр, мен не қатырым. Мхм. Так, затащите Коди в яму дейді. Потянуть веревку. А, біз екеуміз бір-бірімізбен ойнайтын ашин ойын ғой нау.
сондай ма? Иә, готовый, давай, ем. Сен, да? Давай, ойнаймыз, давай. Сонда істеу керек па? Тартамыз. Арқан тартысың ба, қазақтың? Иә, иә, иә. Давай. Давай. Има. Не, отам мен достар. Жоқ. Давай. Жоқ. Верли салах шибрим с надоел. Мә, қолым талып атыр. Сол, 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 кәдімгідей. Достар! Блин! Қойшы, берілемен, берілемен, надо. Қолым! Ема, до конца. Уф, я властелин, да? Мә, күшті, күшті мүмкін, да? И әкеттік арғары тауырамыз. На жерге жабыстырам. Мен доблях тұрып тұрмын, я доблях тұрмын. Но. А? Эй, нехта тұрғым, я ғаш. Секірдің, да? Эй, а, бөсе? Еманы же әдемін. Джунгли, я. Топ екен, а? Еманы. Алға бас берсін. Несін, көтер амын көтер, ғаш? Ару жәңді ма? I'm having two. What if we're stuck here? You're stuck like this. Біз осы жерде қадалып қалдық дейді, короче, тұрып қалдық. What if we never get to her? Қане, аралар қайда, ема? Мына жер, мына жер жануарлардың емес, адамдардың жұмыс істейтін жерлері сияқты. О, қайтадан сырғана берсін. О. Давай, давай, давай. Екіншісіне. Үшіншісіне. Сразу үшке ма не? Ем алыны пойзу. Ар жақта кіріп кететін жерді көрдім мен жаңа. Тако. Қайда? Еле, ол жаққа кірмейміз ба. Жөме кетіп бара жатым сен артыңда. Мә, әдейім екен деген пойздар. No. Ема, ана, Subway Surfers сияқты. Не, е. Баяғы. Е, ана жақта кіретін жер бар еді ғой, міне-міне неха. А, кірмейді ол жаққа, тако. Ема, секіріп кеттім мен, үлгеріп. Кете беру керек екен, кете беру керек екен. Төмен түсіп атып қалды деп ақады. Эй! Солға қарата жабысатын бар. О, человек болып боласың. Артымнан өлтірді ау, мені артымнан өлтірді ау, бірген. Давай. Ууу. Давай, тако, мен кетіп қалдым әрі қарата. Аха. Давай, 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 так, мә, достар. Болды ма, түстік па? Я, түстік. Кәтір мен. Давай, кел. Қайда саң, жерде түсіп? Просто астыға түсесін, я. Мына жерге ат. Так. Әдемі жарлап кәм, мына кім? Так, главный бір нәрсеге келген сияқты ма? Қолды, мә, мына есікке қара. Мына үңгірге қара. Айналдырамыз, айналдырамыз, оқыды. Чух өтетпейтін сияқты оны. О-о-о. Так, басқа ештеңе жоқ па, айналада қарап тұрайын мен пока. Опасна ато. Айналдыра бер, давай, давай. Ууу. Ашылды ол. Арашат кәз қарашы. Ай, бай. Ат араларға давай. О, стражлар ма? Давай, давай, тез, тез, тез. Ема. Ат, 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 жан жаққа, жан жаққа. Өй, мен ақтасын. Давай, давай. Ууу. Ема. Өлі, музыка айналсыңаш? Е. Өлің. Давай, жабыстыра бір. А, мынаған жабыстыршы, я, соған, я. Давай.
Давай, екінші жағы ашылады қазір. Давай, наның бәрі ашылу керек сияқты ғой мына тістерінің. Жеке жанның киносы есіме түсіп кетті, білесің ба, Қытай баламен. Уайбай! Осындай бірдеңе ашады. Мынау не мынау? Типа, боец шығар андай. Уайбай, уайбай, уайбай. Давай, тезірек неңді жабыстыршы андайларыңды. Мен ауырыватыр анау. Жабыстыратын, жабыстыратын. Елім, мынау бос па? Жо жо, бос емес бұл. Асины шит. Қашып қал, қашып қал, короче. Мә, жарып отырм. Давай, давай, ат, ат, ат. Төбесіне ату керек пе, өрдіме қызыл өрдіме шығып отырма. Жо, жаны кетіп отыр, нарым, сен главный тошын тегіз болды. Шиті қорғалы отыр оны, прикин. Мен ая, шитті кетір көріп бірінші бақыр. Артынан атуым керек пе, тегізуім керек қоны жарылу үшін. Уу, ане, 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 ане. Давай, давай, давай. Тошын тегіз, тошын тегіз. Мә, тағы да кішкене қалды жаны. Давай, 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 давай. Қашып қалдым. Давай, давай. Артына тегізім керек қалды. Иә, бум, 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 тегізді мәне. Мә. Ема. О, ашылды. Біздің қолымыздан келді. Ема, тако ашылды. Қайда бара тұрғанды біздер, арғай не бар? Білмеймін ғой. Ема. Йо-ма-йо. Солдаты үйді ма еще? Еще біреу қара, но еге өтір әлі нөне. Йо-ма-йо. Королева со айтып отқан. Тірілі елі өлі күйде ол бұзып кіргендерді алып келіңдер дейді. Мә. Мә, достар. Ішінде королевасы қандай болады екен? Ішінде отыр ғой, походу. Чешкин кот. О, мынау келді. Има. Тауыс болып кеткен ғой. Ойдым. Подготовка к заданию, дейді. Подготовка главная, дейді. Бұл өте қауіпті операция. Достар, мына кітапқа ат ойлап таптыңдар ма? Е, мынау тауық надо ел жіберу. Қуат кен ғой мынау ема. Мына кітап өзі. Жүгіреміз. Кеттік. Точно ошақ қалма? Достар, мен мына әйел, тако, еркек, еркім, ұмытып кеткен. Әйел шығып отыр ғой мынаның ары қараны. Мә, е, төбеге қарашы ата. Е, ма, базар. Мә, но ана не сияқты баяғы анау, аватар фильмі сияқты анау. Е, ма, ең соңғы жағында соғысқан кезде миллиард болады ғой солай. Так, мына жарамыз. Мә, оны. О, давай, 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 тез, тез, тез. Құрттар ма? Давай, давай. Все, изи. Тағы да, тағы да, тағы да. Давай, давай. Өткілі, өткілі, өткілі жанды. Давай, давай. Ема, бұл ғатыр қолын яқты. Ай! Ат, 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 ат. Өліп қалдың ба? Өліп кеткен соң. Е, өліп қалған соң. Бұл тез бұл. Жақында маналар жарылып қану. Бұл, бұл, бұл. Ойбай, ойбай, ойбай. Кел неға. Қолдым мен. Кетім, кетім. Ема, ана жарынан бен. Давай, давай, давай. О, өткіт, өткіт. Ну, кет, неха, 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 тако. Вот кутик, что ты жигур, жигур, вот кутик. От спеку. Яй-яй-яй. Не. Человек-паук. Хопа. Человек-паук. Хопа. Так. Прижирги, килдик, пусть. Хай, килдик. Хай, давай, мам, ну, лаборатория, ой. Слава, там, как мне. Так, хай, давай, мам. Мьет, тартара, мьет, чинг. Эй! Куда, как ты, байха мой? Түсінбей алдым, менде бір андай нелер шығып кетті. Так, мына үстіне шығып кетерміз мүмкін. Нелер қалай? Мына светтерге атып көр, да мынаған атып көрші. Банкілерге ма? Жоқ. А, мына сыртына атып шығар мүмкін. Қара, мынаны. Міне, тесіктерді бітеп тастаймыз осылай. Не, не, не. Ема. Ема, тағы келді ма? Тесіз бітеп тастау керек қой ананы.
Айда, атмаларға ата ата ата. Асына алып қойдым ба бутылканы? Қайсы бутылканың? Бір бутылка мана, екіншісін. Мынау кім тағы? Ойбай, ойбай. Тағы қайдасың? Мен өлтіріп жатырмын яқты. Давай, давай. Келесін артып атам, атып атам. Давай, давай, давай. О, о, о. Ата ата ата. Ема, миллиард штук. Ақыл көрдім яқты отыр, жасыл. Мана біреу олды білесің бе, енді екен талпа. Аса Мортина дейді, кәне ол главный. Міне төбеде жүр ғо. Е, осын аты көрдім. Так, так. Қақта жүр? Давай аты шы. Төбесіне аты шы. Давай, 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 давай. О, о. Басын аты көрдім бе, мияқта. Кету атыр, кету атыр, давай, ата бір, ата бір. Саң бар деп атыр, да? Мә, мә, главный жасылға түспе. Мә, мә. Давай, ата, ата. Ата, ата, ата. Соңғы, соңғы, соңғы құттай қалды. Давай, давай, атса енді. Мә. О, хорош. Енді, енді, не істеу керек. На, шалмай алды, наш. Шалмай алды. А, осыны үстіне секіреміз, қара. Міне, міне. А, иә, иә. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Қалай секірдің? Хоп, хоп, хоп. Жетіп тұр ма не? Хоп, хоп, хоп. Түй, ема. Блин, соңында жете алмай қалған қалай кетті. На, наған атасын, на, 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 түсет, на. Атта кәне. Онда түсір. Әне. Кетір, кетір. Давай, давай, давай. Давай, кел. Кеттік. Давай, кеттік. Так, на жақтан. Келесі бізде қайқылар көрдің яқы. Нанда сындыр көші. А, тупой, мен құлак көткен мұға тағы көтір қаз. Так, я осында сындыр көріп қа. Мә. Хоп, хоп, хоп. Я. Ема на жер дейтін жаңа жыл сияқты. О? Мә, камера дейді. Камера? Мен камерам дейді бірген. Е, жарайды, кетті әрі қарата барайық фото атысып. Все, ары қарата барамыз, на жақта мә фотолар көп қой на жерде. Не, мына аралар, фотографтар. Вай, ба, кеп қалды аналарға. Орлап кеткен ғой, походу. Почти кеп қалды. Ема, прикинь. Мынаға жүрсің да? Ей, ей. Вау. Мә. Қана бізге. Не мынау? Ата, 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 ата. Давай, ема. Ема. Ата отырым, ата отырым. Оқ. Бір-біріне жапсып жүреді екен қайта, е, изи. Да, қайтадан кеватыр, қайтадан кеватыр. Ема, миллиард. Кәне, кәне, міне. Ема, екеу келді. Ема. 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 Миллион. Жар, жар, жар. Я, айбай, өлме, өлме. Ой, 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 өлме, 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 өлме. Тірілдім, тірілдім. Апалақ құрып отыр ана өздерін. Мә. Ема, ема. Вай, бая! Қашатын жер жоқ па? Атысып тұра береміз ба не осы жерде? Ой, оқтыр. Жо, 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 қазір кете... Неге көріп қала беремін мен, надайы? Давай. Так, шифтті көп басып жүрем. Бүйтіп жүрем. Бүйтіп жүрем. Бүйтіп жүрем. Все, енді ұстай алмайсыңдар сендер мен. Опа. Ема, жиналып отыр. Ема, жаман көбейіп кетті тако. Сол, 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 жиналып отыр кәдімгідей. Хоп, хоп. О, мә, жерге қадайды екен, прикин. А, все, сюжет. Ема, жердің астына түсіп кеттік қой біз. Енді? А. А, міне, міне, қайтадан, қайтадан. Ат, ат, ат. А, бәсе. Далаға атыр. Сырғанап баратық, сырғанап баратық. Сол. Ема. Вай ба! Макам, ондай, значит, это вот рухар. Ну. Мэ, достар, без карат. Вай ба, мналар диген кадынды. Вай скалу. Вай ба, ата та так вот есть! Бурожим, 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 салат, бурожим. О, мэтхот мин, походу. Вай ба, кайша, ата та! Ема, кайша! Ема! Ата та, ата та! Давай, давай, ата! Ух! Мә, мына приключение, достар, вообще фильм, кино болып кетті ғой мынау. Блин. От прямо, прямо, прямо. Ну не. Мә. Нормально. Вай, бай, давай. Неше мәрте кеңіз. Алдымызға. Атат, атат. Мә, мә, мә. Мә. Вообще сен алдында жүрсің сен. Давай, давай, ат. Мә.
Миллиард ком налар, ё-моё. Миллиард ком, айтпас. Айо, отпочивайся. Ну, шнумерден, андай горка боса кайф, по идее. Сол-сол-сол. Давай-давай-давай, Аптони. Біз королева ағаваратыр жаңағы араларын. Ема! Мә, давай-давай, Тако! Ема, слоу-мушын кетті, ё-моё. Слоу-мушын мен жар жүргенсін ғо. Ой, бай, қайда кет? Битпен қадал. Сен жаман сырған адың бірақ беттін. Сен үші жалан аяқ жүрсің ғо? Иман оны? Сума, кір сума? Походу. Қаз кітап келет өшінің кәзір. Қат-қат-қат-қат-қат-қат-қат деп келеді. Оны бірде етері отыр оған. Кәдім канализацияның қақпағы. Ере, бөшкіні. Я, бөшкін кіма. Don't we need like oars or something? We don't need oars. Веслалар керек емес па дейді. We do? Where? На мотор ғой дейді. It's in your hand. What? Сен қолыңдағы мотор ғой. Атам ғой қазір артқа атам ғой мен. На. Сен ба мұйың деревянный болса да жасайды деймін. О? Базар жоқ. Ана жаққа жүруіміз керек қой біз. Я, сияқта нет. Тако, водитель, достай, сәл оңға. Я жүріп көтім. Мә, доста. Бі, құрттарма бір денелер бар аны жерде. Жана тоқыттарма үші. Достар, сендер келесі бөлім одан да ұзақ бір сағат болып шықсын деп едіңдер. Міне сендерге өте ұзақ болатыр келесі бөлім. Так что, лайкты осы видеоға сиіміз лайктарымды басындыр. А, мен атып тұрым көрек екен қо. Я. Оқ-оқ-оқ-оқ! Әлі отырмыз, қайда-қайда, бай ма? Я-я-я. Так, мен атып тұрам. Төбеден салбырап түсі атыр бірден. Құтыққа түсеміз, бақыты. Жанатын нелер ғой, құрттар. А, жейін келіп тұр оран ауру. Ай, бай, құрт. Құрттар тако құрт жей деген өмірде. Жөл жаңында бір сұртты тәтті бірін өрсе Бұл жалпы қарасын кәмпит сияқты қарашын әне. Кәмпит олар сияқты. Ой, ой, ой! Артқа, ат, ая, қайтадан. Солға қарата пауырын. Не, адаматтан кетіп отыр. Так, все, нормально. Нормально. Мә, біз араның бастығына әлі жеткен жоқпыз ғо. Енді? Так, міне, нан атамын. Айдайсын сен, айдайсын. Өзі жүрі отыр ау. Так, мына жақта бізді су. Құшамыз қалып қалып. Не деген ойын мынау достар, мына локацияларға қараңдаршы, ема. Өмірімде көрмеппін мынандай ойынды. Ойнамаппын да даже мынандай ойын бәді бізді. Соғы, менде ойнамаған ваше бұндай ойын. Біз үшін жаңалық ойын ғой, бәдімде. Қажды деталін жасағын қона карталарға қараш. Сол, сол, сол. Оңға, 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 оңға. Көлін кесіне дейім оға ма, әдейім. Ну. Йо, май андалар кезесі атыр өзге. Атам саған, сен не істесін? Я. Жарым. Бекке шығалмай адыр, давай, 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 давай. Шығат, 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 давай, давай. Науғым. Торнадо жасап отқан. Торнадо жасап отыр бізге. Ема! Ай, бой! Алып кетті. Ай, үстіне, ана, точно неге түс? Ортасына. А, жоқ, ар жақта екен ғой. Ағашқа түстім мен, болды. А, мен наоборот шайып кеттім қайтадан. Мен ана құйынның арасында жүрмін ғой. Так, нан. Құйын жасап отыр ма, ема. Давай, Тако! Тиген жоқ шығайсы. Мә. Мә, балар да бар екен өші. Сол ғо, ат отын, барынша. Жол таза еші болды. Но. Өй, ема. Экран жоқ тұсады.
Так. Мы сам надо и курить жопу морду. О, мы же экран жопа. Кем зовут? Арнольд Джоуот. Да, я. Давай, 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 так, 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 давай, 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 Ход сойшер. Я медуза. Look, the light. Let's go. Кит, кайда найда. Водитель мо. Мессон. На жарклдар пройдёр. Cody, steer straight ahead. No. Медуза ларгатсам ше? Медузан бастахшса да кадар. Ларгат симиди ке маше? Мэ, асман гарш, асман гарш. Ну, ну, ема, ади. Дәл, дәл төбеңе қараш. Эй, а, жерге қадалдық. Ну, не? А, жарам мен. Қас. Шам ғо. Так. Енді? Енді істе көріп бізге. Міне, міне, міне. А, міне, қара. О. Ну, не, ема. Ема. Мә, мұндай графикан көрген жоқ мен. Мә, саған, достар. Ема. Сказка даже мумикану. Солгу. Ертига лима. Так, на натос. Мессан, достар, мунандай, уинга, лайк, халай, вас спасти на райтендаш. Камбас, на жоп, тель газер, вас надар. Има, кшира, камбас. Ну, топку. Сказка. Так, кирис, взял. Я, на жерде, не лер турго. Ема. Мена, ертига лима, вот, достар. О, грибы, наш. Сангро лахтер. Ну. Жанат, сангро лахтер. Мэ, жоурынгар, ангар. Мэ! Ема, RTX пеуэнасын, вообще шардан он, они. Ема! Мүмкін, RTX шар, RTX деген шар, мүмкін, осы мүмкін, да? Мүмкін, я, я, я. Бізе екеміз де RTX ма? Я, RTX эффект сияқты, но. Той шар басы. Обычный, не дей, видеокарталарда болмайтын сияқты бұл. Мэ. А че бұл жетті? Наға, на жерге қой. Ана, ана, аспанға қара. Қара, оң жағы, анан қара. Ема, жұлдыздар. Ема. Ана скриптер балам мен. Ема. Неяқтан қарасай, неяқтан тако, неяқ кеш. Мен қасыма кеш. Қайықтас. Ана, ана. Ема. Ема. Ема-йо. Сказка оны кәмі, ертегі әлемі. Сол ғой, еще тоқта мен Зуктың музыканы көтеріп қойшы сәлді осын. Музыкада әдемі кететін сияқты мына жерде. Ну, не знаю, бір прикол айтайын да? Неш, неш, неш. Баксаны атеркалар алып кетті. Қана? Міне, міне. Тұра міне? А, нома. Тұпы, тұпы. Дай, наған құй, жағы жүрек. Қайсан алмы? Не болады кей қазір? Ема, дауысты көрдің бі? Е, опы, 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 опы. Так, мен қасы керен соқады. Е, міне, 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 оң жақай бірінші. А, оң жақай. А, жоқ? Айпа, тако, секірш мен қасыма. Ема, но не? Жапырақтыр қарыш. О, көрті тұрмо? Ема, достар. Біз қазір RTX эффект көріп атырық біз бақыды бар, о. Ема, жоғарды қара. На, RTX, я, я, палюбак. Көзім және күттанарды көр. Емаса. Емас. На, не, но? Білмейм, на, телепорт шыр. О, пробел дейді. Неға, тұрып қал, тұрып қал. Әлі тұрып қал. Мәмі жолып көрті. Тауға. Мә, на жерден төбеге қараш, мен қасымнан төбеге қараш. Қазір. Ема. Төбеге қараш. Дәл, дәл, дәл төбеге қараш. Ема. Достар, сказка әлеміне кетіп қалдық біз. На қара, секір, секір жүреміз на жерде. Живой жүрсің, да, мұнда? О, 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 төбеге кетіп баратын, на қара. Қыдырға жерге тұрамыз. А, сосын. Төбегін қараш енді тағы да. А, міне, міне, міне. Мен мынау рок шоп тұрғаш нан. А, міне, міне, неха. Мә, командай эффект болып отыр сен, бейті жарық қаласың, кәдімгі жарық болып отыр, жарылар. Ну. Мен мына жерде әдемі екен. Йо, мына жердегі стеналар қараш.
сол сол сол. Астында бірдеңе жүр. Ема! Великан. Еме, өліп қалдым мен. На, үстіне тұрады екенбіз осының, балықтың. Үстінен? Ема! Гигантская рыбина, дейді. Сом. Сом ой, ана сом походу. Мәссаттасқыл, ну йоу. Ертек әлемі. На, достар, мынандай ойын деген, ема. Мәссаттасқы әлеміне түстік, достар. Ертегі әлемі мынау. Еще дауыс өлең бәрлігі кәм, сәйкес келіп тұр о. Но... Қажаным, на, осын жарып көтқан қарсы, Екемізді, ай, жүгір-жүгір, на жақа. Ана, ой, есіме түсіп көтті о. Нема, ана... Партия анимасы, партия анимасы. Жоқ, ол емес. Енді, сол емес бе? Жоқ-жоқ, ана. Бәп-бәп деп жүгіретін едік қой финишке дейін. Содағы миссиялар қой. Былай жүгіресің. Иә. Сол емес пе? Жоқ, ол партия анимас басқа ол. Басқа ма? Иә. Ема, мынаяқты қара. Айналып отыр. Ойбай, достар, қайқа кетіп қалдық біз. Йо, сен қалап отырсың. А, мен ба қалап отырсың? Сен ғой қалап отырсың түбі. Ана мен деп отырмын. Ей, так о. Ема, тағы айтып отырған қара, қара. Иә. Мышка бұрылмайды, оңға солға сен деді ма? Сол бұрылмайды, білмейді. Біз кәм ертегі әлемінен орады тұр, да, да. Машаның суреттер сияқты ма? Өй! Ема, ема, қайда баратық біздер? Емай. Талаға шықтық па? Тоқтамастан секіре бердік дей ме? No. А, музыка өзгерді, чё-то ара келетін сияқты біз. Не. Кино ғой, ну-ка. Графикасын арыш кәдім бі дей. Ну. Так что наслажайся, пока есть возможность, дейді. Так, біз араларды, әлі вантузные мстители. Тоқтады, тако. Біз өш жерден тоқтатпаймыз ба? Неше минут болды түсіріп атқанымызға? Достар, біз бір сағаттан көп уақыт видео түсіріп жатырмыз. Енді осымен тоқтатайық. Үшінші бөлімді енді әрі қарата біз әлі аралардың патшасына барған жоқпыз, оны өлтірген жоқпыз. Сонымен бұйырса 4-ші бөлімде кездесеміз. Сіздермен бірге болған мен Нони, Тако. Достар, Таконың арнасына жазылыңдар, описанияда бар. Келесі бөлім өте қызық болайын деп тұр. Бізде топовый соғыс болайын деп жатыр. Ертегі әлемі үшін осы видеоға лайк басыңдар, комментарийге пікірлеріңді жазыңдар. Сіздермен бірге болған мен Нони және де Тако. Келесі видеода көріскенше сау болыңдар. Сау болыңдар, достар, давайте.